Mira lo que encontré, Grain. ¿Una carta? No es cualquier carta. Deberías leerla. No hay tantos clientes. Veamos. Querido Tomás, me alegra mucho saber de tu noticia. No puedo creer que serás ahora el general dentro de la milicia de Cornelia. Por un momento creí que morirías el día en que me salvaste a mí y a mi familia cuando nuestro hogar quedó devastado. Aun cuando despierto por las noches, veo en mis recuerdos tus fuertes brazos sujetándome fuerte y cargando a mi pequeño hijo. Eres un hombre valiente y el presente te apremia por tu valentía. No tuve la oportunidad de agradecerte lo mucho que has hecho por mí. A pesar de que me encuentro lejos de ti, siempre te seguiré recordando, yo y mi pequeño hijo. ¿Sabes? Lo veo en nuestra nueva casa jugar con una espada de madera. Quiero pensar que él tampoco te ha olvidado. Y estoy seguro que si le pregunto me dirá que eres su héroe. Me da un poco de miedo que en lo futuro quiera ser soldado. Sé que no es fácil decir lo que voy a decir, pero te extraño. Quiero volverte a ver, aunque tengo miedo. No soportaría el día en que sepa que algo te ha sucedido. Lo poco que sé sobre Cornelia es que es una ciudad próspera. Su rey y su territorio está bien asegurado. Pero entiendo que si has subido de mando es porque se vienen tiempos difíciles. Las guerras no son eternas, pero en mi corazón oír el sonido del acero significa una plegaria hacia los dioses. Les pido que regreses triunfante. No te diré mi nombre. Estoy a punto de escribirlo. Pero sabrás quién soy. Verte será una medicina para mí y mi pequeño hijo. Por siempre estaremos en deuda contigo. No me digas que es para alguno de tus amantes. Quisieras. Esta carta la trajo Burgón. Por cierto, ¿de dónde la sacaste? Mientras venía rumbo a la taberna, vi pasar un carromato muy aprisa. La carta se le cayó en el camino. Así que la tomé y por más que les gritaba... ¡Ey! ¡Ey! ¡Se les cayó esto! ¡Ey! No frenaron el paso. ¿Será la carta de una princesa? ¡Eso es absurdo! En una ocasión recuerdo haber escuchado sobre Cornelia. Le tumbé los dientes a un peón por ganarle la silla hace algunos años atrás. Cree que por ser de una ciudad muy superficial van a hacer lo que se les venga en gana. ¿Y qué tienen que ver los elfos aquí? Esa es otra historia. ¡Cuéntala! ¡Yo invito el trago! Uy, eso me suena familiar. No fue la gran historia o la gran experiencia, pero... trabajé un tiempo en las embarcaciones Elwins. ¿Elwins? Sí, Drain me entiende. ¡Prosigue! Nos mandaban desde temprano a sacar cajas de pescado en aquel húmedo muelle. No había mucho personal para acelerar el proceso cuando llegó una embarcación lujosa. Deberías haberlos visto, Grain. Unas formas muy extrañas de naves. ¡Me lo puedo imaginar! Vi sus caras estiradas de repugnancia cuando miraron todo el desorden. Es normal que haya mucho movimiento en el muelle, pero... estos sujetos nos miraban de pies a cabeza. Ni siquiera querían bajarse del barco. Algunos de ellos se reían de nosotros. Otros nos imitaban y otro número más se acomodaban al beber té, mientras les tocaban una dulce melodía con esas odiosas arpas. ¿Eso te molestó? En realidad no mucho, hasta que el jefe de ellos perdió la paciencia y nos quitó de la entrada. Extendieron una alfombra sobre todo el muelle para no ensuciarse las suelas de sus lustrosas botas. Nos exigió traer al supervisor. Su actitud tan prepotente me obligó a responderle. ¡Vaya! ¡Eso también lo Me imagino! acusó con el supervisor y fui castigado. Todos esos orejones a mis espaldas se burlaron de mí. Te entiendo.
Sé lo feo que es perder un trabajo. Ya lo superé. Pero ese resentimiento no me lo quito de mi cabeza. En todo el tiempo que he estado aquí, no ha venido a consumir un elfo. Supongo que son muy selectivos. Mándalos a la mierda cuando los veas. Burgón jamás correría a un cliente. No sé. Solo es eso. No me agradan. Más que la chica nueva. ¿Y bien? ¿Qué haremos con esta carta? No le haré publicidad a esta hoja. Cornelia tiene muchos enemigos. No me gustaría que la taberna se encasille a ellos. Grail, ya no hay papel en el baño. No aguanto. El gordo no necesita un papel. Necesita una enorme sábana. ¡Ah! ¡Eso estuvo bueno! No sé, gordo. Toma esta hoja y esfúmate de aquí. ¡No! ¡La carta no!